Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv yuav tuaj hais txog ib qho hais tias txhob muab yus tus kheej mus piv rau lwm tus na yom. Piv es piv li cas rau qhov tias kuv xav tias neeg coob heev hauv lub ntiaj teb no nyiam cov uas coob leej nyiam muab yus tus kheej coj mus piv rau lwm tus na yom. Ib co nws kuj piv qhov zoo, ib co nws kuj piv qhov phem, tab sis feem ntau qhov yuav piv ntawd ces nws kuj nyiam muab nws tus kheej coj mus piv tias luag zoo dua yus, luag muaj nyiaj dua yus, luag txawj ntse dua yus na yom. Ib co ces nws kuj tias, o, kuv tsis muaj hmoo, kuv txom nyem, kuv twb ua tsis tau ib yam li luag, vim hais tias kuv tsis tau kawm ntawv, vim hais tias kuv niam kuv txiv tsis muaj nyiaj kuv thiaj tsis zoo li luag, vim tias kuv yug los tsis zoo nkauj zoo nraug kuv thiaj ua tsis tau li lawv na yom. Rau qhov tias tej no ces hais muaj hais los ces nws zoo li lo lus uas yus txhob txwm xav txiav yus txoj hau kev xwb na yom. Qhov tseeb yog tias yus xav ua yus tus kheej kom zoo thiab yus xav txhim kho yus tus kheej mus kom deb ces yus yeej ua tau, rau qhov tias peb ua neeg no yug los txhua leej txhua tus kuv xav tias leej twg los yeej tsis muaj ib qho zoo nyob ntawm nyias tus kheej yom. Nyob ntawm seb yus yuav muab peev xwm muab kom tau yam zoo zoo nyob ntawm tus kheej dhau los rau lwm tus paub thiab pom ntau npaum li cas xwb yom. Rau qhov tias txoj kev xav peb ua neeg nyob no yog yus muaj siab muaj ntsws thiab muaj txoj kev xav ces txhua leej txhua tus yeej tsum muaj ib qho kev txawj ua ib qho dab tsi na yom. Tab txawm tias yam no yus tsis txawj lawv txawj lawm tab sis yeej yuav muaj tej yam uas yus yeej txawj thiab yus yeej yuav tsum ua tau thiab yus ua tau zoo thiab yom. Qhov peb neeg nyob yog yam twg yog tias yus nyiam thiab yus xav ua thiab yus xav kho lawm tiag tiag yus yeej yuav ua tau zoo thiab. Yog li no qhov uas yus pheej yuav muab yus tus kheej coj mus piv rau lwm tus na yom. Hais rau peb tsoom phooj ywg sawv daws, tej thaum uas yog yus pheej tu tu siab rau yus tus kheej yus pheej xav tias nyob rau ntawm muaj es piv yam li ntawm tej txoj kev nkauj kev nraug na yom, kev hlub yam lawv hais, ua cas kuv yus txom txom nyem yus niam tsis muaj txoj kev hlub zoo ib yam luag los yog tias yus tsis zoo nkauj zoo nraug los yog tias ua cas kuv tsis muaj txoj hmoo es yus niam tsis muaj ib txoj kev hlub zoo ib yam luag los yog tias tsis muaj ib tug hlub los yog tias ua cas yus txom nyem ua luaj cas yus tsis muaj nyiaj muaj txiaj mus kawm ntaub kawm ntawv siab siab yam li luag tej ces yus ntshe yus tsis muaj nyiaj mus kawm ntawv ntshe yus tsis ntse ntshe yus ruam lauj, nws zoo ib yam li ntawd na yom. Ces no ntau zaus yus pom luag ua yam dab tsi yus tej thaum mas yus twb xav tau thiab tab sis mas yus ho tsis tau ua, yus pom lawv ua zoo zoo yus xav tias o yog kuv yuav pem ua ntshe ua cas lawv twb ua zoo nkauj tag npaum ntawd thiab lawv twb ua coob luaj li lawm yog kuv pem ua ntshe kuv ua tsis tau ntshe thiab yus tsis zoo yus zoo yus twb tsis muaj peev xwm npaum li ntawd thiab yus twb ua tsis tau zoo npaum li ntawd ces tej thaum ces ua rau yus tag kev cia siab ces ua rau yus tsis muaj lub zog yuav mus ntxiv na yom. Rau qhov peb ua neeg nyob no ces tab txawm tias ua dab tsi los kuj xij, yog tias yam twg yog yus nyiam tiag tiag hauv yus lub siab lawm thiab yus yeej xav ua los lawm ces yus kav tsij ua nws yeej yuav tsum zoo xwb yom. Rau qhov tias tab txawm tias lwm tus yuav ua txhiab txhiab pua pua leej los peb ua neeg nyob nyias muaj nyias siab nyias ntsws, tab txawm tias koj yuav ua ib txoj hauj lwm xwb los koj yeej ua tsis zoo ib yam. Tab txawm tias yam ntawd lwm tus twb ua lawm, lwm tus yeej ua tau zoo tshaj plaws li lawm thiab, tiam sis tsis tau txhais tias yog yus ua nws yuav tsis tau zoo, yus ua yuav tsis muaj neeg nyiam, yuav tsis muaj neeg ntshaw na yom. Ntau ntau tus, ib co lawv kuj nyiam tus li ntawd, tab sis yog tias yus yuav ua yam dab tsi uas yog yus li, yeej yuav muaj tus nyiam thiab tus ntshaw yog tias koj ua tiag tiag na yom. Rau qhov tsis yog tias yus pom lwm tus ua zoo, yus pom lwm tus ua muaj nyiaj lawm luag mus rau qhov siab lawm luag nrov lawm, yus pom lawv ua li ntawd xwb, qhov tseeb mas yus kuj tsis tau nyiam tiag tiag thiab ces yus cia li, o, tus no ua qhov no zoo zoo ntshe kuv cia li pem ua raws nws xwb lauj no yom. Ces nws cia li ua raws tus ntawd ces xav tias o, kuv ua raws nws tab sis mas kuv yuav tsum ua kom zoo tshaj nws thiab kuv yuav ua kom zoo ib yam nws kiag ntshe thiaj li muaj cov neeg nyiam kuv li ntawd thiab yom no ces tab sis mas peb ua neeg nyob no ces yog tias yog yus tsis tau nyiam tiag tiag es yog koj ua pom lwm tus ua koj yuav ua raws luag xwb no ces nws yeej tsis muaj qhov zoo na thiab nws yeej mus tsis tau deb rau qhov tias tab txawm ua dab tsi los kuj xij, yog tias yus lub siab tsis tau nyiam tiag tiag thiab yus tsis muaj lub hom phiaj xav ua yam ntawd kom tsim tawm los rau lwm tus nyiam lwm tus ntshaw tiag tiag na yom, ces koj yeej ua mus tsis txog twg yom. Yeej tsis yog tias yeej yuav tsum tsis tau, yog tias koj xav ua los yeej tau thiab tiam sis mas nws yeej mus tsis deb na yom. Yeej swb tus uas nws yeej muaj txoj kev nyiam tiag tiag thiab txoj kev ntshaw tiag tiag thiab nws yeej muaj lub hom phiaj zoo ntawm yam uas nws ua tawm los na yom. Ib co neeg mas nws ua kuj yog vim ntshaw nyiaj, ib co yog ua kom tau nyiaj tau txiaj coj los pab rau yus lub neej, ib co kuj yog ua tsuav kom yus muaj suab muaj npe xwb na yom. Tab sis mas tej tug mas nws yeej ua vim yog nws yeej nyiam tiag tiag, nws yeej ntshaw yam ntawd, thiab nws yeej tsim tau los vim xav pab lwm tus, vim yus xav tias lwm tus muaj qhov teeb meem no, yog yus ua yam no tshwm los nws yuav pab daws lawv cov teeb meem tau li cas na yom. Ces thiaj li ua rau yus nyiam, yus xav ua txoj hauj lwm ntawd kom yus tsim tau los kom txhua tus nyiam nws kuj yog li ntawd tau na yom. Xws li ib yam li cov neeg txiav khaub ncaws uas yom, tej tug mas nws yeej yog nws nyiam tiag tiag thiab nws yeej xav, nws yeej kawm los yom, kawm los tsis yog tias lwm tus kawm yus pes kawm, tab sis yog nws txoj kev nyiam, nws yeej txoj kev ntshaw, nws yeej kawm tawm los thiab nws yeej ua kom nws tau qhov zoo mus li ntawd qhov ntawd yom. Ho tej tug ces kuj tsuas yog tias tsis muaj dab tsi ua, pom lwm tus ua tau tau nyiaj ces yus kuj raws lub qab mus ua xwb. Tej thaum yus twb tsis tau nyiam tiag tiag ces yus pes ua yus kuj tsis paub tias yus ua li cas, yus xav tsis tawm yus pom luag ua yus tsuas yog qog lub qab xwb ces tab txawm tias koj ua npaum cas los yeej tsis mus rau qhov deb, yeej tsis zoo na yom. Ces yog no ces yus yuav tsum noog yus tus kheej tiag tiag seb yog yam twg yus nyiam tiag tiag lawm ces yus mam li mus ua ces yeej ua tau zoo xwb. Ces yog li no, yog tias koj pheej lawv lub qab xwb no ces txawm li cas los yus yeej caum tsis tau luag na yom. Ces yuav tsum xav yus txoj hau kev ua qhov kom txawv luag, ua qhov kom txhob zoo li lwm tus, tab sis nws yuav tsum zoo kom muaj neeg nyiam los li ntawd yus tus kheej ua tau na yom. Ces yog no ces yus txhob tib qhov tias o, kuv txom nyem kuv tsis muaj nyiaj pes kawm ces ua tsis tau li, kuv yeej ua tsis tau ces kav liam tsis ua xwb, los yog tias kuv twb tsis tau kawm ntaub kawm ntawv li, tej no kuv tsis txawj, txawm kawm mus los ntshe kuv yeej ua tsis tau no ces yus pheej hais no yom. Ces zoo ib yam yus rov qab txiav txoj kev yus haj yam ua tsis tau dab tsi xwb na yom. Ces yog no ces dab tsi los kuj xij, yog tias yus nyiam lawm na yom, ces yus yeej muaj peev xwm yuav mus nrhiav txoj kev paub tom tej los kom yus txhawb nqa kom tau yus ua kom yam ntawd tshwm sim tuaj na yom. Rau qhov tias yog yam twg uas koj hais tias koj nyiam tab sis mas koj tias koj ua tsis tau thiab koj tsis txawj ua thiab koj yeej tsis muaj lub peev xwm ua tau ces txhais tau tias koj yeej tsis tau nyiam tiag tiag. Rau qhov tias yog yam yus nyiam tiag tiag lawm yus yeej muaj lub sij hawm rau ntawd thiab yus yeej yuav ua kom tau raws li qhov yus xav tau ntawd na yom. Ces yus yeej yuav tsum ua tau. Tej tug tab txawm tias nws twb tsis muaj nyiaj ntau tab sis yog nws nyiam yam ntawd lawm nws kuj muaj peev xwm ua kom tau nws tus kheej mus rau qhov siab tau thiab yom. Muaj neeg nyiam thiab muaj neeg ntshaw thiab muaj neeg raws thiab muaj neeg txhawb nqa nws, yog vim tias nws muaj lub siab rau rau yam uas nws nyiam thiab nws ntshaw thiab nws ua kom muaj lub txiaj ntsig zoo nyob rau txhua leej txhua tus na yom. Ces yog li no ces ua tau mus ces yeej tsis muaj neeg nyiam xwb. Ces yog li no ces peb txhob muab peb tus kheej mus piv rau lwm tus lawm yom. Yog yus piv rau lwm tus ces yus rov qab piv rau yus tus kheej. Yog xws mus tias hnub no koj yuav piv koj tus kheej, koj piv rau koj tus kheej nag hmo yom. Rau qhov tias koj piv rau lwm tus, peb neeg nyob no nws yeej tsis zoo ib yam na yom. Yeej muaj qhov txawv, qhov phem, qhov zoo. Lwm tus koj twb tsis pom lwm tus txhua txhua ne yom, txhua txhua yam ntawm nws na yom. Yus yeej pom, tej thaum mas yus yeej pom nws qhov zoo xwb yom, pom qhov zoo thiab qhov uas neeg nyiam thiab neeg raws, tiam sis mas yus twb tsis paub tias lub ntsiab tseeb tseeb yog li cas tiag na yom. Ces yog li koj txhob muab koj tus kheej mus piv rau lwm tus lawm, rau qhov tias yus yeej muaj ib qho zoo zoo, tsuas yog tias yus nrhiav kom pom yam ntawd es yus mus coj los tsim tawm los rau sawv daws saib, sawv daws pom thiab coj los ua yam uas kom zoo zoo thiab muaj txiaj ntsig rau txhua leej txhua tus xwb na yom. Ces tus kheej kuv xav tias tsis muaj leej twg uas xav ua yam dab tsi nws yuav ua tsis tau na yom. Yog tias nws nyiam thiab nws xav ua tiag tiag ces nws yeej yuav tsum ua tau xwb. Yog li no ces hnub no kuv tsuas yog los ntsib xav li no xwb no, yog hais tias muaj dab tsi leej twg ho tsis nkag siab los yog tias ho xav txawv li cas los sawv daws sau ntawv sib nug tau na, rau qhov tias peb neeg nyob no ntau leej ntau tus muaj ntau txoj kev xav ces nws yeej tsis zoo ib yam yom. Yus tsuas hais raws yus txoj kev xav xwb, lwm tus ho xav txawv li cas lawm yus kuj tsis paub. Tiam sis yog yam twg yog yus hais los lawm yus xav tias zoo rau yus tus kheej, kuv xav tias tsis zoo ntau los yeej tsum zoo me ntsis rau lwm tus thiab. Yog li no kom sawv daws coj mus xav thiab yom, rau qhov tias tej tug nws hais tias nws tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, nws tsis txawj ntse, nws ua tsis tau, tab sis mas tsis yog tias nws tsis tau mus kawm ntawv ntxiv los yog tsis tau kawm ntawv siab ces nws yuav tag txoj kev khwv noj khwv haus, tag txoj kev yuav ua tej yam zoo zoo na yom. Rau qhov kev kawm paub no mas nws muaj nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, nyob ntawm yus ib ncig yus yeej kawm paub tau tas li na yom. Kawm paub ntawm tej neeg sib txheeb ze, kawm paub ntawm tej phooj ywg, kawm paub ntawm tej xib fwb uas tsis tas yog cov xib fwb nyob tom tsev kawm ntawv los yus yeej kawm paub tau na yom. nyob ntawm seb yus tus kheej puas xav es tshawb nrhiav kom tau tej yam zoo li ntawd xwb na. Yog tias yus ua yam dab tsi yog tias yus tshawb nrhiav tiag tiag yus yeej yuav ntsib cov neeg uas txawj ua yam ntawd thiab cov neeg lawv xav pab yus na yom, rau qhov lawv puas yus txoj kev nyiam thiab txoj kev ntshaw yus ua tiag tiag. Peb ua neej nyob no yog tias ib tug neeg nws ua ib qho dab tsi tiav lawm, nws ua ib qho dab tsi mus tau zoo, yog lawv tias xam lej na yom, nws yeej muaj lub siab zoo, lub siab uas xav pab lwm tus kom mus tau thiab na. Ces yog tias tsuas yog tias tsis muaj neeg noog txog nws, yog tias noog txog nws ces nws yeej yuav pab yuav txhawb. Ces yog li no ces leej twg yog tias xav tias yus tus kheej tsis muaj txoj kev txawj ntse, ho tsis muaj nyiaj muaj txiaj los tsis muaj txoj kev paub ntau los txhob tag kev txiv siab, rau qhov tias koj xav mas koj muaj peev xwm yuav nrhiav kev paub tau ntawm cov neeg ib ncig los yog koj tej phooj tej ywg los yog ntau ntau leej ntau tus uas muaj txoj kev paub na yom, rau qhov tias txoj kev paub kuv xav tias tiag tiag tib neeg no tsis qi dua txoj kev paub na. Yog nyiaj txiag thiab txoj kev pab lwm yam mas tej zaum kuj yuav muaj qee tus lawv yuav pab tsis tau yus, tab sis hais txog txoj kev paub kev txawj ntse xwb, koj nug txog lawv, lawv yeej txaus siab hlo yuav qhia rau yus yom. Tsuas txhob ua siab deb thiab yog yus ua lub siab dawb paug mus nug mus txhawb ces yus yeej yuav tsum ua tau thiab yus yeej tsum pab tau yus tus kheej thiab yus yeej ua kom zoo kom mus pab tau lwm tus thiab ua yus lub hom phiaj kom tau yom. Ces yog li no ces hnub no kuv tsuas yog los ntsib sawv daws no xwb na, ces peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Ua lub neej mus lawm yav pem ua ntej, yam mus txoj kev cia siab mog sawv daws. Sib ntsib dua, nyob zoo, bye bye.